Halo teman-teman. Ya, semoga teman-teman semua suka dengan isinya. Dan terima kasih buat kamu yang udah nonton video kita sampai selesai. Jangan lupa di like, comment, share, dan subscribe channel YouTube kita ya. Thank you for watching dan sampai jumpa di video kita selanjutnya. Dadah!